Tinta dabino chwngno puiska ridi, aswk chini. Khoksa bo rang manya. Kangwa khai paikha kwbangma. Jabra phuimani. Oh, boroni urum de. Sorong ta. Oh. Abo sajak ya tini ya kwbangma borok no. Oh. Abo agi lama o phaiya, hingke yang khe lama o maya, hingke rung twi sokma bwlai khe twi twi suru to gana no kaka tok sa. Agi bo sara agi. Agi lama phaiya phuru sabo. Phaio sa. Twima twi phaio. Twima twi, aphuru twima twi tin rok. Oroni elkarni bidayok wngwi bo elkaro Tipra Mothani wngwi election bangkomani. Paimani yagulo taklai first, tini no first wngkhana, paimani pore phaimani. Tak to EM wngwi phaimani, bobo hai ma tongkha nwng para phai. Chwng tabuk chini khatang khata khaiwi chwng chini sir Komol Koloi. Chwng chini oro phaikha. Chini election ni bwskango bo phaikha. Bo phaimani yagulo, mane, swkango election ni bwskango bo phaikha. Chwngno mane kaisa chwng kaham kwrwng khaiwi ba thansa, chwng thansa motha no twiwi chwng ma tongnai, chwng thansa se wngna nangnai hinwi bo chwngno sakha. Chwng aboni pore, bo samani pore chwng thansa wngwi tak election wngkha, election laibaiwi chwng kwplai wngwi. Election kwplai wngwi bo tak tini sokbaikha. Abo bo hai ma tongkha? Khatang khatang khata khaiwi chwng ma tongkha. Tini nongni kwtal first day EM phaimani nwng tamlo sanai? Chwng sanmani hwnkhe to, chini oro tei ko lama o hamya. Nok huk kwrwi ba bolong bisingni borok chwng bolongo tongo. Nong somisa tam tong? Chini somisa hwnkhe twi kwrwi ba nok kwrwi, lama kwrwi, chwng aboni bagwi chwng kisa chini sir no, chini CM ko, EM chini sir. Sir no chwng koina muchungo, sana muchungo, o kokrok koi ekta kok chwng sanai, chini sir phaikha, chwng o kokrokno chwng sanai. Nono parani mung khe tamo emne? Chini mokhe Belakang para sir. Bo ponchayat kwlai nono bo? Ponchayat hingkai Atharamura ponchayat, 5 nong ward. Oh. Okay, hambai. Chwng tabuk, ang tabuk phaijak obo 43 mile ni Mungia kami RD block ni bisingo khopjaknai, obo wngkha Bilaikang kami. O Bilaikang kami o chwng oro himlaiwi, Chamul sora twi khe himlaiwi phaiwi election ni swkang, ADC election ni swkang oro phaiwi chwng lukurokno kok ri kwlang thangmani, election pai bo phai phirnai, vote chenwi bo pai bo phai phirnai hinwi. Vote paimani ulo MDC wngkha, MDC wngmani yagulo EM wngkha. Tabuk lukurok bai chwng kok sakha, borokni oroni Bilaikang kamini main problem no lama. O kami jora lama belai khe kosto khe gari sok paio. Watwi phekeng khe oro lama gari se phai maya wng thangnai. Age lama swnamjakma bo jai khe swnamjak ya, waisa swnamjak kha, 5 bosorni bisingo tei repairing wng liya, obo khe lama jotono kwkhwrwi tabuk nosto wng thang bai kha, behal obosta. Phirang current, current oro salsa phai khe mas kaisa phaiya, saltham rok chwngo maso. Obo hai kheno oro current bo thong thong phano chwngya, lukurokni silsamung. Abono borok sanlaikha dakti dakti obono problem solve khainani bagwi tei lama dakti dakti swnamnani bagwi. Aboni loge loge twi, jotoni se borok thangwi tongna nangkha, nangnani hinkhe twi nango, twi kaham. Twisani twi se nwnglai tongjago oro takhuk bukhuk song, malaria, diarrhea manjago. Bahai khe chwng oro rig khaiwi chwng oro kuthuk deep tubewell khaimaya phano stream ni twi, twisani twi ni purify khaiwi yongsa kuksa butharwi motor bai khe kuchugo tisai borokno nogo nogo bahai khe twi ni nwngjaknai connection ri man, abono chwng dakti dakti no abono twi samung khainai chwng DWS bai kok sanai ang, hinkhe tei kaisa hinkhe jodi problem twi nwngsoknani problem wngwi tong hinkhe borokno tanker bai phano twi oro sujra twi rohor man, abo bo chwng kok salainai, tanker tongmano borok tanker bai twi rohorwi oro tanker rok tubui phai mankha hinkhe aboni sep sap tong abo chwng nai nainai. Phiyaba chwng borokno obo bo kok sai thangkha, phainai salo watwi phainai, nokbar phainai, malaria, diarrhea phainai, aborokni bagwi sotorko wngnani bagwi tei chwngno phone khainani bagwi chini ADC ni je phan tongsak chwng medical rok team rok tubui malaria, diarrhea wngmani somoi borokno bahai khe sak hamni sep sap rwi man tei cherai rokno lekha pora khainani bagwi oro rwng nok hamliya rok hinwi sabai silchamung rwng nok baijak. Master bo haino oro phaiya tei master khoroknwi o student hinkhe 29 jona. Hinkhe aboni bagwi phainai salo o rwngnok rokno chwng tamo khaimano ang thangkha hinkhe no khana o chini education ni minister ba chini ADC ni education ni EM takhuk okra borom gwnang Chittaranjan sir bai chwng kok salainai, salaiwi o rwngnokno bo tamo khlaiman abo chatiyoknai. Hinkhe norok swngwi mano borokni asol dara asol oroni kamini lukurok bai bo kok sadi borokni. Tongmani kosto jol tongmani lama chini manthai abono main kotor chwng thanani hinmani kuno osubida no tong tabuk watwi pantwi phaibo chwng mairum maikhe hor chana bo kub chini osubida wng tongo. Lama nangnai, current nangnai, twi nangnai chwng. Abo mankhe chini santi wngo kisa. Aswkno nwng sanmung. Tai school kaisa chini je tangmani abo tin nukhung tin bera, tabuk kijik tongmaikha baksa baina nai tongmaikha, tak nokbar phaiya, baksa nokbar phaikhe to baikhamu. Aborokno chwng kisa manani muchungo ta, tangwi rikhe belai kaham. Nwngno parani mung khe? Belaikang para. Bo ponchayat kwlai? Chini mo Atharamura 43 mile ponchayat.